Kiss kay Ate Elisa. Kiss. Oh, kiss mo na ako. Last ng kiss. Kira. Isa na lang. Kiss na. Isa na lang. Isang kiss na lang kay Ate Elisa daw. Mama. Uy! Kiss na daw kay Ate Elisa. Dali na. Isa na lang. Dali na. Ay, tanggalin mo yun. Ay, matalas yun. Kiss na kay Ate Elisa. Uy, huwag umarte. Ay, arte. Ay, matalas yun. Kiss mo. Kiss mo. Kiss na kay Ate Elisa. Kiss. Bye-bye. Bye-bye. Uy. Kira. Oh. Kira. Sabog si ate. Kinis.